Chwibanodd y peiriant yn gryf ac yn groch, fel gwychiad soniarus 50 o foch. O reit medda rhywun a chanwyd y gloch, hergwyd y ffwff ac mewn hanner chwiff, ysgytiad y chwff, piff, piff, piff a piff, piff, pwlti helta, sgelta, a ffwrdd â ni. Wel, dyna ran o gerdd fywiog ar destun y tren. A dwi ddim yn farddoniaeth fawr, wrth gwrs, ond fi aeth y boblogaidd iawn ar y taflenni baledu yn y 4eg ganrif ar 15. Taflenni bach oedd hyn, rhyw 4 ochr fel arfer, ac o'n nhw'n cael eu cynhyrchu wrth y miloedd a fel arfer rhyw 1 neu 2 gerdd boblogaidd arnyn nhw. A bydde baledwyr yn crwydro'r wlad yn eu perfformio nhw ac yn gwerthu'r taflenni yma mewn ffeiriau, mewn marchnadoedd, ac yn wir hyd yn oed weithiau o ddrws i ddrws. Nawr, fe ddechreuodd reilffyrdd gael ei codi o ddifri yng Nghymru o'r 1840 ymlaen. A mae'r holl datblygiad yna o rwydwaith o reilffyrdd ar draws Cymru yn cyrraedd rhyw fath o uchafbwynt erbyn y 1860. Bod yr adeiladu yn parhau ar hyd y ganrif mewn gwirionedd, ac erbyn diwedd y 4eg ganrif ar 15, roedd pawb yng Nghymru o fewn rhyw 5 milltir i orsaf rheilffordd, a hyd yn oed yn y mannau mwyaf anghysbell o'r wlad. Nawr, mae dyfodiad yr rheilffordd i Gymru, mae yna effaith bellgyrhaeddol iawn ar bob agwedd mewn gwirionedd ar fywyd Cymru, yn gymdeithasol, yn diwylliannol, yn ieithyddol ac yn sicr yn economaidd. Ac i ni'n gweld hynny yn achos awdur y gân fach yna ar y tren, dyn yr enw John Hughes, neu Ceiriog fel mae'n cael ei adnabod yn fwy gyffredin, un o feirdd mwyaf poblogaidd Cymru yn ei ddydd ac yn wir am ganrif ar ôl i farw. Awdur caneuon fel Nant y Mynydd, Loyw yn ymdreiglu tua'r Pant ac yn y blaen. A mae bywyd Ceiriog yn annatod glwm mewn gwirionedd wrth y tren. Mab ffarm oedd Ceiriog, fel mae i enw barddol yn awgrymu o ogledd ddwyrain Cymru. Ond doedd e'n casau bywyd y ffarm, ac yn 15 mlwydd oed fe ddihangodd mewn gwirionedd o ogledd Cymru i fynd i Fanceinion, i'r ddinas fawr. Ac mae yna gerdd ganddo fe sydd yn rhyw hanner hunangofiannol. Mae John yn mynd i Loegr ac yn disgrifio'r ffordd mae'n pacio i ddillad gwladoedd ac yn y blaen. Ond yn mynd wedyn i gwrdd â'r tren i fynd i Fanceinion, a'i fam yn ffarwelio yn ddegreol ag yn dweud wrtho fe i beidio byth ac anghofio i gatre, nath wlad, nath iaith, nath ddiw. Ac fe dreuliodd Ceiriog flynyddoedd yn Manceinion o tua 1849 ymlaen tua 1865. A yn gweithio am dipyn o'r amser yna fel crec ar un o gwmnïau'r rheilffyrdd Manceinion. Ac fe hefyd roedd e'n swyno y cymrialltid ym Manceinion gyda rhyw gerddi romantaidd am byd natur, hyfryd Cymru, fel mi weid oedd ei hunan wedi dianc rhag hynny i fynd i'r ddinas fawr. Ond mae'n dod nôl i Gymru yn 1865 ac yn dod nôl i Llanidloes, mae lun ohono fe fyna yn ei ardd yn Llanidloes yn 1867 i fod yn orsaf feistr yn Llanidloes ac yn gorsaf feistr yng Nghymru fia wedyn weddill i fywyd. Ond ych chi'n gweld y tren yn rhan hanfodol o'i fywyd ar lywer ystyr mewn gwirionedd. Mae yna gerdd boblogaidd iawn yn ei ddydd, gan fe Tywyddos beth o wedi fy nghalon, sydd yn sôn amdano fe eto yn rhyw hanner hunangofiannol, amdano fe i fam yn mynd i ymweld â fe Manceinion ac yn ffarwelio i gilydd eto yn ddegreol ar orsaf Victoria, mae'n debyg, yn Manceinion. A chi'n gweld nhw'n mynd yn ara i safle'r gerbydres, ger llaw. Gerbydres oedd un o'r geiriau oes Victoria am y tren, y rhes o gerbydau felly. I safle'r gerbydres, sef i ni, yr orsaf, yn orsaf trenau. Mae'r fam yn rhodio gyda'i phlentyn ac eto rhyw ymadawiad emosiynol iawn hynny nhw.
Ond mewn gwirionedd mae'r cerddi yma am y tren yn dangos rhywfaint o'r tyndra mewn gwirionedd sydd rhwng gwerthoedd y fam, y gwerthoedd traddodiadol gwledig i fam, a deniadau y ddinas fodern, ac wrth gwrs roedd y tren yn ymgorfforiad mewn gwirionedd o fodernrwydd yn y cyfnod yna. Nawr, am fod Cymru mor flaenllaw yn y chwyldro diwydiannol, dwi ddim yn syndod mewn gwirionedd fod Cymru yn cael ei gweld yn arloesi mewn llawer ffordd yn natblygiad y tren, yr injan stêm, yr injan ager fel petai, a'r reilffyrdd. Hyd yn oed cyn bod reilffyrdd yn dechrau cael ei codi o ddifri yng Nghymru hunan o'r 1840au ymlaen. Hynny yw, digwyddiad pwysig mewn gwirionedd yn natblygiad y tren, na ddigwyddodd yn syth ar ôl hynny, oedd yr hyn a ddigwyddodd ym Merthyr yn 1804. Y flwyddyn honno fe herciodd injan stêm i lawr y cwm ar dramffordd o Ferthyr Tydwyd ei hunan i lawr i gyfeiriad Caerdydd, lawr cwm Taf i gyfeiriad Caerdydd. A gwaith periannydd o Gernyw oedd yr injan stêm yma, dyn enw Richard Trevethig oedd yn gweithio i gwaith haearn Pen-y-Daren y Merthyr. A dyna'r tro cyntaf mewn gwirionedd i injan stêm redig ar olwynion yn hytrach na bod yn rhywbeth sefydlog. Nawr, fel yn dweud, daeth dim byd o'r arbrawf y pryd hynny, ond maes o law mae trenau nawr yn dechrau datblygu yr injan stêm yn mynd ar reilffyrdd. A pan oedd cerbydau yn tynnu, pan oedd ceffylau yn hytrach yn tynnu cerbydau, yr arfer oedd i gledre cael ei wneud o goed derw'n arbennig. Ond wrth bod yna bwysau mwy nawr o ran y periannau stêm yma, roedd angen cledre o haearn, o fetel, ynddo. A tro cyntaf mae'n debyg i gledre o fetel cael ei defnyddio oedd yn chwarel y Penrhyn yn Sir Gaernarfon, tro cyntaf yn y byd felly, ynddo. A fe dyfodd y galw mawr am gledre o fetel. Fe dyfodd hynny yn aruthrol o tua'r 1830au ymlaen. A mae ffwrneisiau haearn De Cymru'n arbennig yn mynd yn brif gyflenwyr cledre haearn yn fyd-eang mewn gwirionedd o'r 1830au ymlaen hyd at y 1860au. Nawr, yn y flwyddyn 1849, fe gyhoeddodd Charlotte Guest i chyfieithiad enwog a dylanwadol iawn o'r Mabinogion i'r Saesneg. Nawr, roedd gŵr Charlotte Guest, fe oedd perchennog gwaith haearn Dowles y Merthyr. A doedd neb ar wyneb y ddaear pryd hynny yn cyflogi mwy o bobl na John Guest yn ei weithfeydd y Merthyr. A hynny yn rhannol beth bynnag oherwydd y galw mawr oedd am gledre haearn o'i weithfeydd y Merthyr. Mae yn nofel Tolstoi, mae Anna Karenina yn lladd ei hunan, trwy taflu hunan o dan dren. A mae Dr John Davies, ei dafod yn ei foch braidd, yn ei gyfrol Hanes Cymru, yn dweud mae'n siŵr, meddwl fe, mae dod i'w diwedd, wnaeth Anna Karenina, a'r gledr oedd a stamp gwaith haearn Dowles arno fe. Ac oherwydd bod yna gymaint o farchnad i gledre haearn Dowles yn Rwsia ac yn Unol Daleithiau ac yn wir mewn llawer man arall yn y byd. Nawr, fe effeithiodd datblygiad y reilffyrdd yn fawr iawn ar bob agwedd ar fywyd Cymru. A nid lleia yr ochr weledig i'r bywyd yna, oherwydd fe gafodd dyfodiad y reilffyrdd effaith amlwg iawn ar y dirwedd. Pan ych chi'n meddwl am yr holl filltiroedd yma o reilffyrdd yn cael eu codi, eu pontydd nhw, eu twneli nhw,
Ac oherwydd tirwedd Cymru, yn y mynydddir a wedyn ni y dyffrynnoedd dwfn a chil, a wedyn wrth gwrs yr holl arfordir sy'n perthyn i Gymru. Roedd e'n golygu fod yna campweithiau peirianyddol, rhyfeddol yn digwydd. I chi'n meddwl am y pontydd tiwb yma, enghraifft, oedd yn mynd dros Afon Conwy a dros y Fennau, y Pont Britannia. A chi'n meddwl wedyn am torri hafn, y cutting yma, torri hafn ym Mwlch Trelerddig, rhwng Carsws a Llanbwy Mair. Yr hafn ddyfna yn y byd, mae'n debyg ar y pryd. A mae'r beledwyr yn canu clodydd y campau yma yn frwdfrydig iawn. Mae Wain Meirion, er enghraifft, y beledwr o ardal y Bala, mae ganddo fe sawl baled am y reilffyrdd, gan gynnwys un a'r teitl Mawngerdd i ffordd haearn Machynlleth a Drenewydd. Hynny yw, luniwyd adeg codi'r reilffordd honno yn 1860. Mae Menna Thomas yn mynd i ganu rhai o benillion agoriadol y faled hon. Fel i chi'n gweld, mae'n dechrau mewn ffordd nodweddiadol o'r beledu yn gwahodd bobl i ddod i wrando, trigolion Sir Drefaldwyn yn orthos yma, dewch, cydnes ewch, a rhoi ysbrandawiad i'r gân ddifyr yma sy'n mynd i ddod. A mae'r penillion cyntaf yn olrain mewn gwirionedd llwybr y daith. Y llwybr y Drenewydd, o'r Drenewydd i lawr trwy Garno ac yn y blaen. Ac yn dod drwy ganol Craig Talerfig, un o'r ffenestri nodedig ydy'r darn. Ac mae'r gân wedyn yn mynd mlaen i ddisgrifio gwaith y gweithwyr yma yn ceibio ac yn taro ac yn gwthio ac yn y blaen i greu'r llwybr yma ar gyfer y reilffordd. Pawb wrthi yn egnïol iawn. Ac wedyn, fel sy'n mor aml wir am faledu, mae yna gitgan wedyn i bob pennill. Wir glod i Davies Stron. David Stron oedd David Davies Llandinan, un o byddianwyr mawr yn codi reilffyrdd ath yn berchenog Pyllau Glo hefyd ar ôl hynny a chael cyfoeth aruthrol yn sgil hynny i gyd. A Safin wedyn, Thomas Safin oedd hwnnw, cydweithiwr iddo fe ar un adeg o Groesffordd. A phawb a'i gweithwyr gwiwdeg, hynny mae'n canmol y perianwyr yma a'i gweithwyr. Fel un rhaid, mae Menna Thomas nawr yn mynd i ganu rhai o'r penillion yma i gyd. Trigolion Sir Drefaldwyn, naws hyfwyn cydnes ewch, os rhoddwch glist wrandawiad, ryw ddifyr ganiad gewch, sef clod i'r briffordd haearn yn hoiwlan ar ei hyd, Machynlleth ar Drenewydd a gewch ar goed i gyd, gwir glod i Davies Llon, a Safin braf ger bron, a phawb ei gweithwyr gwiwdeg hynod adeg hon. Gadawsan fforllan nidloes, trwy ddyffryn ffrwythlon tlws, gwnaed pont o goed dros hafren yn agos i Caersws. Ymlaen ar godiad bychan yn rhwyddlan a dirwch, gwnaed pont dros ffordd Machynlleth ger llaw i Bontol Gwch, gwir glod i Davies Llon, a Safin braf ger bron, a phawb ei gweithwyr gwiwdeg hynod adeg hon. Hwy groesant afon gledan, tros bontydd gwywlan waith, nes cyrredd golwg Carno a difyr yn o'r daith. Dros gorsydd a mawnogydd, rhai sydd cyd rhwng y sarn, trwy ganol Craig Talerfig, nodedig ydyw'r darn, gwir glod i Davies Llon, a Safin braf ger bron, a phawb o'i gweithwyr gwiwdeg hynod
adeg hon. Rhain dal ar rhain taro, rhain ceibio ar higlo ar haw, rhain llenwi gyrru a gwthio, dylido a dwylaw. Mae'r gofied seiriau llifwyr a labrwyr yn oli, yn ffyddlon weithio'i meistried mewn galwad oll yn gi. Gwir glod i Davies llon, a safin braf ger bron, a phawb o'i gweithwyr gwiwdeg, hynod adeg hon. Nawr, roedd y datblygiadau newydd yma, hynny oedd y beledwyr yn eu canmol nhw'n fawr ac yn rhyfeddu at rai o'r campau peirianyddol yma. Ond roedd y datblygiadau newydd yma hefyd yn gallu peri dychryn yn ogystal â'r rhyfeddod. Enghraifft, mae yna faledwr o'r enw Macwyn Môn, mae ganddo fe faled sy'n sôn am rhywun yn teithio o Gaergybi i Lundain ar tren newydd, a tren na wedyn yn mynd trwy Bont Britannia, y tiwb yma. Ar y ffordd, y tiwb mae'r gorwyd gan waith Robert Stevenson, y gorwyd yn 1850. A mae'n adrodd am ddyn ar y tren yna yn dod yn sydyn nawr mewn i'r tiwb ac yn dychryn wrth feddwl i fod e fel Jonna wedi cael ei lyncu gan ryw bysgodydd mawr. Ac wedyn mae'r un faled wedyn yn mynd mlaen, mae'n sôn am y cyffro mae'r tren yma yn ei achosi. Chi'n gweld cwn yn cyfarth. Hynny yw, mae'n sôn wrth deithio trwy'r dolydd a'r meysydd mor chwyrn, y gwartheg ar redant, y chodant ei cyrn. Wedyn mae'r meirch yn plancio, mae'r gwyddau yn dan gleber ac yn y blaen. Mae'n dychryn yr anifeiliaid. A yn y darn yn union cyn hynny, mae'n sôn am hen wr o Ben Machno yn clywed sŵn chwiban y tren ac yn meddwl mae Gwyber oedd, yn meddwl mae'n neidr oedd e. O'i chlywed hi'n piffio ffrio mor ffraith. A mae'n dweud i bader mewn pryder ac yn dychwelyd adre rhyw ffordd arall. A mae'r darn bach yna o'r faled yn dangos yr ymgyrfforiad yma o wrth daro dau fyd, y byd modern, byd y tren a'r byd gwledig traddodiadol. Ond yn gyffredinol, croesawu dyfodiad yr rheilffordd mae'r beledwyr. Hynny'n frwdfrydig iawn. Mae'n gweld dyfodiad yr rheilffyrdd yma yn dod â lles mawr i'r wlad ac i economi'r wlad. Mae Iwan Meirion, er enghraifft, mae ganddo fe faled arall ar teitl Can Newydd am ddisgwyliau Dionis i'r Cymru trwy'n neithuriad y ffyrdd haearn trwy'r wlad. Neu mae Maria Williams, er enghraifft, o ardal Llandysul, mae'n disgrifio hunan fel hen wraig fach anllythrenog, ond mae'n sgwennu baled a'r faled honno'n canmol ysgoi'r lleol am ei ymdrechion i ddod â'r rheilffordd i ardal Llandysul. Mae sawl baled wedyn yn disgrifio teithiau ar leiniau penodol, yn aml iawn leiniau oedd newydd cael eu hagor neu oedd ar fi'n cael eu hagor. A wir, mae'n ymddangos bod beledwyr yn cael eu comisiynu gan perchnogion yr rheilffyrdd yma i roi cyhoeddusrwydd i'r mentre newydd yma. Ac fe gawn ni'n wir David Jones o lan y Bydder, un o'r beledwyr poblogaidd y dydd. Mae ganddo fe faled am reilffordd arfaethedig oedd i fod i'r rhedeg o Gyfyrddin i Lanidloes. A mae'n annog bobl i fuddsoddi yn y fenter yn y faled. Drwch eich arian, meddwl fe'n ddi-drwbl. Fedd y Wintrest arni'n ddwbl. A mae yna un faled arall yn ddifyr iawn yn disgrifio taith tren yn dod o Sir Benfro trwy Gyfyrddin ac yna newid i fynd ar lein Pencader. Ac ar ochr y faled pryntiedig, o hyn y hyn fe gewch chi'r geiriau newid tren. Mae'n dod i Gyfyrddin, i orsaf Gyfyrddin, ac yn ymyl y pennill yna, mae'n newid tren. Mae'n dod i orsaf Pencader, a mae'n nodi'n newid tren. Hynny yw fel bydech chi disgwyl i chi fynd ar faled argraffedig gyda chi, roi cyfyrddiadau chi ar y daith.
Fel ni'n gweld bydd mawr yn dod yn economaidd gyda dyfodiad y tren mae'r beledwyr, a mae'r gair llawnder yn digwydd yn aml iawn yn y beledu. A mae'n rhaid cofio wrth gwrs bod y cyfnod dechrau datblygiadau'r trenau yn gyfnod anodd yn economaidd yng Nghymru, y 40au newynog fel nhw'n cael ei galw. Ac yn wir fe ddath rhywfaint o lewyrch economaidd yn y 40au, yn y 50au a'r 60au yn sgil dyfodiad y trenau. Ac oedd y beledwyr yn gweld hynny, yn gweld fydd yna fwydydd gwell yn dod, a diodydd gwell ar gael, bod y marchnadoedd yn mynd i ffynnu'n well, y nwyddi'n gallu cael ei cario yng Nghynt o le i le ac yn ratach, a twristiaeth hefyd yn datblygu. A mae'n ddiddorol hefyd gweld mor aml mae yna sôn am dripiau Lundain yn cael eu crybwyll. Mae Macw Môn yn y Faled wedi cyfeirio, ti'n barod er enghraifft yn 1850 yn dweud bod rhywun nawr yn gallu mynd o Gaergybi ar brawn dydd Iau, treulio di Gwener yn Llundain yn siopa ac yn gweld rai o'r ryfeddodau'r ddinas honno, ac wedyn bod nôl, meddwl fe, erbyn o Sadwrn yn bita i swper mewn mwynder y Môn. A mae Levi Gibbard, faledwr o Sir Benfro, mae fe yn croesawu yn fawr dechrau adeiladu'r rheilffordd o Abergwein i Lundain yn 1845. Mae baled gan Levi Gibbard sy'n croesawu adeiladu rheilffordd o Abergwein i Lundain yn 1845. A mae'n sôn fyna pa mor rwydd nawr fydd i fynd i Lundain. Bydd Abergwein ar hyn o dro yn dweud to London we will go. Wel dyma sbri Abergwein cael gwered Lloegr gyda'r train. Ac wedyn mae merched Mathrig ar llaw Abergwein fyna. Maen nhw'n gallu teithio mellach nawr i gael mwy o ddewis o gariadon. A merched Mathri yn ddilai, gaeth brofi cusan 12, ac ni fydd un o'r rhain cyn hir yn ochen mwyach am gael gwir. A mae'n arwydd o cael mewn gwirionedd, mae un o'r beledu mwy o poblogaidd am y tren ar y taflenni beledu yma tua diwedd oes Victoria mewn i oes Edward. Oedd un gan gweinidog bedyddiedig o'r enw Waldo James. A mae'n sôn am rywun yn colli'r tren trwy godi'n hwyr ar fore dydd Llun. Ac oherwydd colli'r tren wedyn, achos bod wedi cysgu'n hwyr, mae'r holl gyfleoedd o'i flanau yn ystod y dydd na wedi mynd i golli. Nawr mae Gwenan Gibbard nawr yn mynd i ganu rhan o'r faled honno, y faled mi golles y tren. Drwy'r pentre mi redais rhyw fore dydd Llun, nes tynnu'r cymdogion i'r drysau bob un, carlamais fel yn y fyd yn llewis fy nghrys. Dan rwymau bob munud i sachu fy chwys. Rhag colli y tren, rhag colli y tren. Peth diflas di gynnig yw colli y tren. Pan arcau gwenith sydd wrth y fron goch, dychmygais i'n glywed at seiniad y gloch. Dychrynais yn enbyd a birwodd fy ngwaed, nes gweithio fel ager i symud y fy nrhaed. Ofn colli y tren, ofn colli y tren. Peth diflas neilltuol yw colli y tren. I'r orsaf cyrhaeddais am het yn fy llaw, a gwyddais nes gwridodd y stiward ger llaw. A ydyw yn amser cael ticad rhen ffrind. A tebodd gan chwerthin mae'r tren wedi mynd. Mi gollais y tren, mi gollais y tren. Peth diflas neilltuol yw colli y tren. Mewn steddfod
yn ennill y tlysau, yr arian a'r clod. A dwy nhw'n y beirniad, cawn bob chwara teg. Ennill swn man lleia, naw gwobr neu ddeg. Ond collais y tren. Ond collais y tren. Peth chwerw di deimlad yw colli y tren. Ond collais y tren. Ond collais y tren. Peth chwerw di deimlad yw colli y tren. Mhabeledwyr. Ond fel gyda pob newid, ym mhob oes fe gwirionedd, mae yna agweddau negyddol yn ogystal ag agweddau cadarnhaol i bob newid. Ac oedd hwnna'n wir am ddyfodiad y reilffyrdd. Yn economaidd er enghraifft, mae'n wir bod yna lewyrch wedi bod yng nghyfnod cynnar datblygiad y reilffyrdd, ond roedd y reilffyrdd yma wedi cael ei codi nid fel rhwydwaith genedlaethol Gymreig, ond ar hap a damwain braidd. Ac roedden nhw fel ein priffyrdd ni hyd heddi mewn gwirionedd, roedden nhw at ei gilydd yn arwain allan o Gymru. Ac yn Lloegr roedd pencadlys y rhan fwyaf o'r cwmnïau rheilffyrdd yma hefyd. Ac felly y llewyrch economaidd tymor byr yma, yn y tymor hir roedd dyfodiad y reilffordd yn niweidiol i rai agweddau ar economi Cymru. Cymrwch i'r diwydiant gwlân yng nghanolbarth Cymru er enghraifft. Fe ath hwnna ar ei lawr oherwydd gystadleuaeth yn sgil dyfodiad y tren. Roedd y porthladdoedd bychan wedyn yn gogledd y gorllewin Cymru. Yn lle anfon nwyddau allan o'r porthladdoedd yna wedyn, oedd e'n rwyddach rhoi nwyddau ar y tren, ynde? A mae'r rheina yn dioddau'n economaidd oherwydd hynny. Ac ni'n sôn fyna, wrth gwrs, gyda'r canolbarth a'r gogledd a'r gorllewin, fel rhai o gadarnleoedd y Gymraeg o hyd yn y cyfnod yna. Ac yr oedd dyfodiad y reilffordd yn niweidiol i'r Gymraeg a'r lawer ystyr. Mae'n ardd o cael fod yn faled Lefi Gibbon, er enghraifft. Mae pobl fel Gwerin yn dweud yn Saesneg yng nghanol y faled Gymraeg, to London we will go. Ac wrth gwrs oedd y dylanwad y Saesneg nawr yn gallu treiddio mellach ac ynghynt gyda dyfodiad y tren. A wir, mae talhaearn, y bardd poblogaeth talhaearn yma yn dweud yn 1865, medde fe, pan anwyd y steam engine, medde fe, pan aned y steam engine, ganwyd angau y Gymraeg. Doedd hwnna ddim yn wir, wrth gwrs, ond mae'n dangos y bygythiad oedd i'r Gymraeg oherwydd dyfodiad y reilffordd. Ond mae'r beledwyr yn dawel iawn ynglŷn ag unrhyw effeithiau negyddol oedd yn rhwm wrth dyfodiad y reilffordd. Mae ambell un yn sôn am lyfryddiaeth ar dren er enghraifft, neu am rywun yn lladratodd wrth rywun ar dren. Ond yr ymateb yn gyffredinol oedd croesawu y dyfodiad y trenau. Nawr, fel yn papurau tabloid ni heddi, roedd y taflenni beledu yn ffynnu mewn gwirionedd o ran ei gwerthiant ar sgandalau ac ar drychinebau. A dyna mewn gwirionedd un o'r ychydig enghreifftiau o beledu sydd yn sôn am agwedd negyddol ar ddyfodiad yr reilffordd, sef y beledu yna sy'n sôn am ddamweiniau trenau. Mae yna un er enghraifft sy'n adrodd am wrthdrawiad rhwng trenau i'r Port Talbot. A mae yna un arall sy'n sôn am 6 o bobl yn cael eu lladd mewn damwain ar y tren wrth ychwelyd o Sesiwn y Methodistiaid yn Caernarfon yn 1866. Ond mewn ffordd od, anunigyrchol, mae'r faled yna yn pwysleisio, fel ni'n gweud, yn anunigyrchol i effaith cadarnhaol dyfodiad y tren a rai agweddau ar ein bywyd diwylliannol ni. Un yw roedd bobl nawr yn gallu teithio ymhellach ac yn rwyddach i gyfarfodydd pregethu fel yn yr achos yna, neu i gyngherdau, neu eisteddfodau yn wir. Mae'n arwydd o cael, mae yn y 1860au y datblygodd yr Eisteddfod Genedlaethol. Oherwydd roedd bobl erbyn hynny yn gallu teithio ar drenau yn weddol o'r rwydd ac yn weddol o'r rhad o bob ran o Gymru, a thu hwnt wrth gwrs.
A chi'n gweld hanesion am gorau, er enghraifft, yn rhogi trenau arbennig iddyn nhw hunan i glido nhw i gystadlu mewn eisteddfodau. Ond, fel ni'n dweud, croesawu reilffyrdd yn ddiamod bron yma arbeledwyr. Mae hynny'n ironic mewn un ystyr, oherwydd erbyn diwedd y bedwaredd ganrif y 15, mae'r taflenni baledu yma wedi chwythu plwc mewn gwirionedd fel cyfrwng, diddanwch ac adloniant. Mae'r beledwyr i bob pwrpas wedi peidio crwydro'r wlad nawr. Maen nhw wedi diflannu oddi ar y ffyrdd felly. Ac un reswm am hynny oedd twf papurau newydd. Oedd bobl yn gallu troi at papurau newydd a cherddi mewn papurau newydd am i adloniant erbyn hynny. Ac roedd y trenau'n allweddol yn datblygiad y papur newydd. Hynny roedd gohebwyr nawr yn gallu teithio'n yn weddol o'r hwydd yn eitha pell i gasglu newyddion, ac roedd y papurau newydd i hunan yn gallu cyrraedd bobl yn reit gyflym, cyrraedd y gwsmeriad felly trwy gyrru'r papurau newydd yma ar drenau. Beth arall sydd yn wir wrth gwrs erbyn diwedd oes Victoria, mae yna dwf mawr mewn mathau eraill o adloniant torfol, cyngherddau, eisteddfodau ac yn y blaen. Ac roedd y tren eto fan hyn yn allweddol yn hybu datblygiad y math yno adloniant, yn cludo bobl nawr ar drenau i ddigwyddiadau trwy'r gysylltiadau weddol o gyflym a weddol o rhad oedd ar gael erbyn hynny. Felly, yr eiron yw, bod y beiledwyr yn croesawu dyfodiad y rheilffordd, yn frwd iawn iawn yn y pen draw, roedd y tren falle'n fwy cyfrifol na dim am dranc y Faled a thranc masnach y beiledwyr.